Laimi cu automatic in kan chuah bak in Khrihfa kan si. Kan van chuah bak in kan nu le kan pa nih biakinn ah an kan ap i thlacamnak tein kan van cuza i Sunday school in kan ṭhang. Sunday school in mino ah kan cawlcang. Mino in nu upa ah, pa upa ah, Khrihfa upa ah ka khan biaknak chungah kan cawlcang i zarhpini paoh hi zuri tawnmi zong nih zudingmi zong nih a piangthar lomi zong nih zarhpini paoh hi cu pumhkhawmh kha kan rian ah kan i ruah. I Khrihfa phung hi a thiam in kan thiam. A nek in kan i nek cang. Asinatein chunglei taktak in Khrih thlarau a co lomi kan tam tuk. Khrih thlarau co lo ahcun Khrihfa ṭha tuk si bu hin pennak cu kan ta si lo ti kha amah Jesuh hrimhrim nih Nikodemu sinah rak chimmi si. Nikodemu, mi zeihmanh hi ti le thlarau in hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak chung a lut kho lai lo. Cucaah cun hrin ṭhan thlarau neih lo in cun zeitluk i Khrihfa ṭha kan si zongah Pathian fa kan si lo. Cucaah cun Pathian fa kan sinak ding caah cun thlarau in hrin ṭhan kan hau. Hrin ṭhan kan si khawhnak hnga ding caah cun mah tein i hrin khawh a si lo. Kanmah tein kan i hring kho lo. A kan hringtu um hau. Cucaah cun fa kan fale hna cu nu le pa nih nu le nih kan hrinmi hna an si. Cu ve bantukin thlarau in Pathian fa kan si khawhnak hnga ding caah cun Pathian thlarau nih hrin ṭhanmi kan si hau. Cucaah cun cu hrin ṭhanmi kan sinak hnga ding caah cun Pathian nih a kan tuahpiakmi a vel Jesuh Khrih hmang in a kan tuahpiakmi a vel thawngṭha kha kan theih hau. Cu thawngṭha theihnak in cun zumhnak cu a ra ti. Cucaah cun cu thawngṭha cu kan van theih i cu thawngṭha kan van theih bakin a zummi hna kha Thiang Thlarau a pek hna. Thiang Thlarau a pekmi hna kha fa sinak a pekmi hna an si. Le cucaah cun Khrihfa phung ah kan um na tein Khrihfa nunning ziaza hi kan ni ziak tuk i kan thiam tuk na tein chunglei taktak ah Khrih thlarau kan neih lo caah chunglei in thlengtu kan neih lo caah Khrihfa ṭha tuk kan si na tein Khrih muisam kan cuanter kho lo. Khrih ziaza kan nunzia a lang kho lo. Zeicah cun kan lungput le kan ruahnak kha thlengtu um lo caah kan lungput kan khuaruahnak kha a thian hlim lo a si ahcun tharchuah a si lo ah khan cun kan ziaza hi a ṭha kho lo. Kan nunning zong hi ai dawh kho lo. Kan hmurka chuak bia zong hi a thlum al kho lo. Midang caah thluachuah vanluh phurtu hmurka si loin midang caah ngaihchiatnak, thinhunnak, midang a hliamtu lawngte a si cang. Kan biafang hmanmi ai dawh ti lo. Kan nuncan ziaza ai dawh ti lo. Khrihfa le Khrihfa karah, Laimi le Laimi karah hnahchuahnak um cang. Kan nung ah holah a ka chim aw. Mi hmasa kan rak si le ti. Rian ah kan lut i macu rian ah cun ka fel tuk i ka ṭha tuk ti. Ka boss te nih an ka dawt tuk ti. Cucaah cun keimah kha ka fel caah Laimi dang kha rian ter luhter awk ding caah khan na hawikom theih hngalh hna an um ahcun nanmah bantuk a felmi hi kan duh hna tiah an ka ti i kan hawile kha ka luhter ve hnik hna ti. Mah cucu ka hawikom pawl dang nih khan zia ma cucu luhter cu na timh hna tiah luhter kha an ka senh lo ti. Anmah bantuk i nihlawh hmuh ve le anmah bantuk i ṭhancho ve kha an duh lo ti anmah tluk kha. Cucaah cun an hei chawnh hna le ai hika rian cu nan luh ahcun thla thum chung hi volunteer in lahkhah hmu loin ṭuan ta hau tiah an hei ti hna ti. Nan ṭuan kho taktak la maw van i ruat setsat uh ti an ti hna ti. Lakha caah khan a thaizing kha rian ot dingmi khan ra ti lo ti. An rat ti lo tik ziah men an rat ne lo tiah ka ti le cuticun hei kan ti le phaisa hmuh lo ding in cun kan si kho deuh la lo tiah an ti le ti le ah ziah ma cu ho nih dah an chim hna ra ko u keimah zong ka ṭuan ko cu te rak ṭuan ko tiah ka kawh hna le cun an rak ṭuan ṭhan ti cu kha cu bang te hna cu khoikan dah rat mi si lungthin chung ra mi si hnahchuahnak chung na ra mi si cu keimah nakin midang hi an lian ngan deuh sual lai. Keimah nakin midang hi an thiam deuh sual lai, an hngal deuh sual lai, in kan lonh sual lai. Makha lungput kha khoikan dah rat? A hrampi cu Lucifer sin rami si. Cucaah cun Eden dum ah khan Lucifer i a rian cu Pathian hlorh, Pathian thangṭhat kha si. Asinatein nikhat cu a lungput te ah phorhlawtnak a nei i amah nih Pathian kha thangṭhat ti loin midang tu nih amah kha thangṭhat ve si kha a duh cang. Pathian tu kha thlak i Pathian tu nih amah kha i hlorhter kha duh cang. Kha tikah khan hnahchuahnak a lut. Cu hnahchuahnak nih cun Pathian kha a doh cang. Van ah dohnak a rak um i cheu thum ah cheu khat thum chuah khat ti thum chuah khat kha amah nih ai huih hna i van ah an rak i do. Cu tikah vawlei ah thlak rak si. Vawlei ah thlak a si bakin Lucifer si ti loin Satan, khuachia, milihchim, mifir, mihrakhrawl, lih vialte pa, chiatnak vialte lak dih cang. Ai ce na ti lo Satan. Lucifer a sinak kha a tla cang. Lucifer a sinak ai dawhnak a sunparnak vialte kha chuh si cang. A caah zeidah Pathian nih dantatnak caah hremnak caah a tuahpiak zungzal a mit ti lomi hell kha si. Van ah mi nih uarmi thangṭhatmi a sinak vialte kha chuh a si tikah vawlei ah mifir mihrakhrawl dirhmun i cu minchia kha cu a put tikah ai cenak ti lo. Cucaah Pathian cungah a thinhung. Cucaah cun Pathian khi zeitindah ka doh khawh ṭhan lai? Zeitindah lehrul ka cham khawh ṭhan lai ti kha ai timhmi si. Pathian cu le direct in a do kho ti fawn lo. A tei kho ti lo. Cucaah cun zeitindah a lung ka fahter lai ti kha ai timh i a dawtmi a fale hna hmang in Pathian khi a lung fahter kha ai timhmi si. A fale hi ka sinah kai kalpi hna lai i ka sinah zungzal in ka sinah kai umpi hna lai, kai tlakpi hna lai i a fale an temtuarnak khi van hmu ve seh law lungfak in zungzal in hrum ve seh ti khi Satan hmuitinh si. Cucaah cun cu phorhlawtnak hnahchuahnak nih cun khoika dah a luh? Evi le Adam kha Eden dum ah a luh hnaw la le Pathian innchungkhar kha ṭhenter kha timhmi si. Innchungkhar cu ngiahmah tein ai daw komi, nu le va kar ai daw komi, pa le fa kar i cangiahmah te ai daw komi le thaithawh zanriah an i hrawm te ko usih. Eden dum ah zanlei fatin te an pa a simi Pathian nih a rak len tawn hna. Bia an i ruah tawn hna. Khakha Satan a hnah chuak. Cucaah cun an innchungkhar zeitindah ka hrawh khawh lai ti kha ai timhmi si. Cucaah cun an innchungkhar hrawhnak hnga ding caah a derthawm bikmi, santlai lo bikmi an nu sinah ka lai. Evi sinah. Bia a van ruah tikah khan a chungah biatak a um maw um lo ti kha a van dot cang. A donghnak ah aw hihi cu a chungah biatak a um lo hi te ka foih khawh lai ti kha a hngalh tikah amah zong nih a rak duhmi Pathian tluk si duhnak in khan Evi kha a thinlung a fir. Thei kha lak i pek kha Satan nih a tuah lo. Zeidah a tuah hmasa? Evi kha a foih khawhnak hnga ding caah khan hranhram in a pe in a tu in a eiter lo. A lungthin tu kha a lak hmasa. A lungthin a fir hmasa. Zei bantuk in dah a fir? A fimmi si a nomh nai dingmi kha a hei tarh. Pathian tluk si a hei nomh lai dingmi in khan a hei tarh. Cu tikah cun a hmuh zungzal komi mit hit awk le mit hlan awk i a theih bal lomi kha Satan nih a lungthin a van fir cang tikah cun aw a si tak. Pathian tluk si, Pathian bantuk i a fimmi si cu zeitluk in dah a va nomh hnga timi nomh a duhnak nih khan cu thei cu mitthitnak a neihter. Cucaah cu thei cu a lak i a ei. A ei bak in zeidah a cang? Adam nih a van hmuh colh i, e belo, ka nupi nih a ei cang i zungzal in kan i ṭhen cang lai. Cucaah cun ka nupi he zungzal i ṭhen ding cu a si kho lo a ti. Adam cu hlenmi a si lo natein a nupi a dawt caah a nupi nih a eimi thingthei kha a lak i a eipi ve. Thih cilh in a nupi kha a dawt i a thihpi. Zeicaah thingthei a eimi le a ei lomi cu hmunkhat ah umṭi awk a ṭhat lo caah khan zungzal ai ṭhen ding an si cang caah khan a nupi he zungzal i ṭhen lai kha a siang lo caah thihcilh bakin hlen a si lo nain a thei na cung bakin a ei i a thi ve. Cu tikah an pahnih in ṭhawl an si. Cucaah cun Genesis a ngan pahnih me 17 ma si kha khoika si nih a kan timi cu mipa nih a nu le pa kha a chuahtak hna i a nupi he hmunkhat ah khua an sa an i fon na timi kha. Cucaah cun Adam nih cun a nupi he zungzal i ṭhen ding kha a sian lo caah thihcil in a ei piak ve. Adam hmuhsaktu cu Jesuh Khrih a si. Evi hmuhsaktu cu nihin ni nangmah le keimah hi kan si. Zumtu Khrihfa, Khrihfabu hna kan si. Cucaah cun Khrih he zungzal in Pathian he kan i ṭhen ding hi Pathian nih a kan sian lo caah Jesuh Khrih nih a kan sian lo caah thihcilh in ahohmanh nih hnek chom na si lo. Amah duh thim bak tein a dawtmi a mo le hna nangmah le keimah hi a sin i pennak chung i vancung pennak chung i luhter ṭhan awk ding caah van Eden thar van Jerusalem thar chung i luhpi ṭhan i khuasakpi ṭhan awk ding caah aho hnek chom si loin amah lungtho tein thihcilh in kan sinak hrawm awkah vawlei ah a rak ṭum. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ahohmanh nih an hne lo. Amah lungtho in a rak ṭum i kan sinak sualnak vialte hi amah nih ai lak dih i Calvary vailam cungah a kaipi. Cross cungah a kaipi i nangmah le keimah nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga kan cham hnga dingmi leiba kan cham khawh lomi kha amah nih thihnak in a kan champiak. Ka van kir ta rih lai. Pathian nih leitlak kha a lak i leitlak in mipa kha a ser. Mipa lawng si rih. Nunnak a nei rih lo. Cu nunnak a nei rih lomi mipa cu a chungah nunnak petu thaw kha a khumhpiak. Makha oxygen sawh atu thaw kan dawpmi sawh hi a si lo. Thlarau si kha kha. Ma cu thlarau cu a chungah a khumh i cu thlarau cu a chung i a van khumh i thlarau a van um bak khan mipa cu a hong nung i minung a si. Hallelujah. Cu ve bantukin Adam leitlak i sermi kha thlarau a chung i a khumh lawngah minung a si bantukin nangmah le keimah zong hi Evi le Adam ah a thi cangmi thlarau ah a thi cangmi kha nunnak thar kan neih khawh ṭhan nakhnga ding caah cun a kan nunter khotu thlarau kan chungah um hau. Cu thlarau neih lo in cun nun zungzal nun khawh a si lo. Cucaah cun nunnak thar kan neih khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih kan caah a kan temtuar piak i cross a kan in piak i thlan ah an vui i nunnak thar in a tho ṭhan i cu thawhṭhannak thawngṭha a thei i a zummi hna sin poah ah khan a thiang thlarau a kan pek ṭhan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu thiang thlarau a pekmi hna cu fa sinak pekmi an si. Fa sinak pek cu thlarau pek a si. Cucaah cun thlarau cu a kan pek tikah kan chungah hin a khumh i cu thlarau cu zeitik hmanh ah kan sinin kan nunnak chungin a chuak ṭhan kho a chuak ti lo. A la ṭhan ti lo. A lan ṭhan ti lo ka ti tikah zeitik chim duhnak hi taksa pum in a chuak ti lo tinak si lo. Kha nunnak kha zungzal nunnak a si cang. Khamhnak amah khan in ke a fekmi permanent si cang. Fa kan hrin tikah kan hrinmi kan fale khi san an tlaih ah an tlaih lo ah kan hrin cangmi cu i let ṭhan awk ṭha ti lo. Kan hrin bak cang. Ai dawh ah dawh lo ah a tlamtlin ah tlin lo ah i let awk ṭha ti lo. Kan hrin cang. Cu ve bantukin Thlarau a kan pek cangmi hna cu zungzal in nunnak a nei cangmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nangmah nih na ṭhat deuh ruang le na ṭhat deuh lo ruangah na thlen khawhmi si lo. Sinak an pek cangmi kan si. Cucaah cun Australia kan phak zongah, Europe kan phak zongah kan Laimi sinak cu a tlau ti lo. Cu ve bantukin khoika ram kan um hmanh ah, khoika hmun kan um hmanh ah, zei bantuk dirhmun kan um hmanh ah Pathian fa kan sinak cu tlau ti lo. Zeicahdah cu thlarau cu a kan pek tiah cun Eden ah Eden dum ah Lucifer nih a rak thurhhnawmh cangmi an lungthin a rak fir i Pathian lungput an rak thlau cang i Lucifer nih a lungput a rak kheih cangmi hna kha lungput le ruahnak kha thar chuah thar ṭhan i a thar tein ser thar si ṭhan awk ding caah a thiang thlarau a kan peknak a si. Cucaah cun cu thiang thlarau co lo in cun kan lenglei ziaza hi a ṭha kho lo. Cucaah cun Khrihfa kan si natein kan fel tuk pumh caan ah kan i pum, pek caan ah kan pe ko natein kan nuncan ziaza taktak ah ṭhatnak dawhnak Khrih muisam taktak um kho lo. Zeicaah kan lungput thar chuah si lo caah si. Cucaah cun lungput thar chuah lo ahcun, lungput thlen lo ahcun mi zeihmanh nih Pathian lung hi kan tong kho taktak lo i kan lenglei nuncan ziaza hin thianhlimnak, dinfelnak, toidornak, ngaihthiamnak, hnahchuahnak chungin luatnak, makhakha lenglei in a sum in i sum khawh pawl si lo. Mi pakhat he i ti thiam lonak nan nei lai i voikhat hrawng, voihnih hrawng meeting hna bia nan i el men lai. Voikhat hrawng, voihnih hrawng cu van i ngaihthiam a fawi. Asinain a voi hna a van i nolh lengmang i kan celh lo zong te hna kan ti ah khan cun a lem cang ti kha kan si ko. A voi a tam cang kan ti ko. Cucaah cun lenglei in zaṭhat hi kan i tim i Raza, khaini nan nih hi a tawngmi nan um ve dak ma? He ti India lei ah he ti an cah tawn le nan cah ve men ko lai thli tein. He ti an cah. Zu a kan dintertu a ṭha lo ti kan theih ko. I phiat kan duh tuk. Natein chunglei ah phiattertu ṭhawnnak um lo ahcun a ṭha lo ti theih tuk bu hin zu nih a kan sal ko. Raza hmawm kong le din dinfel kong le thianhlim kong an van chim paoh ah le toidor kong an van chim paoh ahcun kan nun kha a van kan khen tuk ṭung le asinatein a ngeih kan i harh tuk ṭung le kan lungchung te hin kan ing a puang. Amah thawngṭha chim ding si ahcun pumh hna kan huam ti lo. Kan rem huaha lo. Thawngṭha chimtu nih cun nan mit au hin kan in theih pah ngai hna caw. A kan rem ma rem lo timi hi kan in theih ngai hna cu. Le cucaah cun kha vialte thlennak ding caah cun lenglei zuamnak kan ngah lo. Caan sau hi i zuam khawh a si lo. Caan sau hi i sum khawh zong si lo. Nai sum lai i thla khat ma nguh lai, kum khat ma nguh lai, zei can khi dah va nguh lai. Asinatein chunglei taktak in tharchuah a si lo cun caan rem a um tikah le zeimaw i lungsi lonak le ngaihchiatnak na nei tikah khan phomh cang ning kaw na ti la le a lem in lem ti hram ve ning kaw na ti la le Bawipa sinah kirnak si loin ti hramnak ah zutama i chuah ṭhan khawh si cu. Cucaah cun chunglei thar chuah lo cun lenglei zia ṭha kho lo. Thawngṭha zong chim pah lengmang ko bu hin hnahchuahnak mi rem lonak te neih ziar khawh dawh si aw. Cucaah cun mihi lungput hi tharchuah lo ahcun Pathian lung kan lawmhter kho lo. Cucaah cun kan lungthin hi thar chuah hau. Efesa a ngam pali a hme 23. Nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si ti. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning ah khan a lang dingmi cu si ti. Cu nunning thar i hruk lo ahcun lungthin thar chuah si lo ahcun nunning thiang le a ṭhami nunning ziaza hin a lang kho lo. Cucaah cun kan nunning a thian, kan ziaza a ṭhat khawhnak hnga ding caah cun kan chunglei lungput kha thlen a hau. Cu i thlen cu mah tein i thlen khawh si lo. A kan thlengtu ṭhawnnak Khrih Thiang Thlarau co lawng ah a si. Cucaah cun thlarau tlo lo ahcun zia hi ṭhat khawh a si lo. Thlarau co lo ahcun toidornak nun zong neih khawh a si lo. Le cucaah cun kan lungthin le kan ruahnak hi serthar kan si hau. Cucaah cun Pathian nih a duh tukmi hi kan lungthin si. Pathian nih a hal zungzalmi hi na lungthin si. A kawh zungzalmi khi rak kir u. Lenglei puan kha si loin nan chunglei nan lungthin puan kha thlek u. Lenglei cuarpar tan serh si loin nan chunglei lungthin tu kha nan thinlung cuarpar tu kha tan u. Israel mi hna nih cun Judah mi hna nih cun Abraham tefa an sinak lenglei serhtannak kha an i hmaihngalpi tuk i an i uangthlar tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh le Paul nih cun zeihmanh an relpiak hna lo. Zeicah biaknak phung sawhsawh hi Pathian lung a tongmi si lo. Pathian lung a tongmi taktak cu chunglei ah serhtan a simi hna tu khan si. Cucaah cun Pathian nih a kawh zungzalmi le a halmi le a hlammi hi na lungthin si. Kan lungthin si. Cucaah cun Pathian nih a kawl. Aho hi dah lungthin ah serhtanmi a si i ahodah lungthin thiang a kengmi si ti hi Pathian nih kawlmi si. Lenglei dawhnak pumrua le rumnak le sining le degree le lenglei dawhnak hi Pathian nih cun a duh ve sawk. Dawh tein ṭemh hi a kan duhmi si. Makha a poi kan tinak a si lo. Degree a herh lo tinak a si lo. A herh tuk. Cawnnak hi keimah zong ka uar tuk i ka cawng peng atu tiang zong hin. Ka ti khawh tawk in a sianginn cu ka kai lo na tein ka ti khawh tawk in heh tiah study ka tuah ve. Cawn ka duh peng. I Australia ah khin sianginn ka kai ve le diploma degree te ka lak ve le Kawlram ah ka cun BTA ka lak lak cang na tein ka ah khin Baptist sianginn ah kai ve ṭhan ko ning ka ti. Baptist sianginn ah ka kai ṭhan i diploma te ka lak ve. Sianginn kai a har ning, ramdang sianginn kai le Kawlram sianginn kai ai dan ning kha, a system ai dan ning kha ka theih. Sianginn kai a har tuk. An ca har tuk. Ca kan rel an nih cu copy paste kha ngah lo cu mu. Copy paste ngah lo. Mi idea lak zong kha ngah lo. Mi idea kan lak si cun anih nih cuti cun a ti ti le maka kha zeitik kum ah a ṭialmi aho nih a ṭial cuka ahcun print an tuah timi tiang khan footnote kha chiahpiak a hau. Cu lo paoh ahcun nan i fir ti kha si. Taza cuai khawh kan si. Kha cun siangkai a har ning kha ramdang i degree lak a har ning he ka theih tuk ve. Cucaah cun ramdang ah degree a la khomi hna khi a sang bik upatnak ka pek hna. Ka upat tuk hna. Asinatein lenglei degree le thiamnak hi midang nunnak thlennak cu si lo. Khrih Thiang Thlarau ṭhawnnak lo in cun. Hallelujah. Farasi mi hna kha cawnpiaknak ah cun an thiam tuk i Phung an zulh khawh tuk ah hin zarhkhat ah ni hnih lengmang hi rawl an ul. Lam an kal ah hin an mit khi keh le or an pial lo. Van zong an cau lo. Vawlei te bak khi an bih le mi nungak dawh khi kan hmuh sual hna la le kan thinlung a pial sual la ti an phang le vawlei hi leihril te khan an i bihter le lupawng an i ponh le puan fual pi an i eih le cuticun an i chok tawn. Asinatein Jesuh Khrih he ai si cemmi le ai do cemmi kha mi zeidah an si ti cun Farasi mi an si. Farasi hna cu Jesuh nih a ṭhuat tuk hna, nanmah rulfa hna, nanmah cenghngia thlan bantuk chungthu leng na a ti ko hna. Cucu zeicah dah a si? Chunglei ah serhtan nan si lo caah a si cu. Thiang Thlarau an co lo caah a si cu. Sihmanhsehlaw santlai lomi hna, hmeinu hmeipa hna, misual tiah hau leng ah chuahmi hna le zatlang lam ah ai tlum miphun lakah community ah a tlumtla lomi hna tu i phuhrung lengmang i zapi hmanh ah cawhmeh ngam loin chunking ah fianril ah ti hna a va than tawnmi hlawhhlang nu nuthur hnawmtu hna kha dawtnak bak in a komh hna cu. Zakia te hna amah inn hna i tlun cu mi zei a si hi theih ko la le an ti le cu tluk in cun an rak zomh. Jesuh Khrih nih hin misual mi hna khamh awkah ka ra. A zawmi hna damter awkah ka ra. Misual he hna cun ai kom na tein ka ding tuk ka fel tuk. Cucaah cun mi tukmi hna le mifel tukmi hna caah cun hrin ṭhan hi a har tuk. Hrin ṭhan hi a har tuk le anmah bantuk i santlai lomi hna pumhlawm khawh kha a har tuk. Anmah nak i santlai lomi mu. Cucaah cun miding fel tuk ti ai ruatmi hna nih cun thla hna a cam kho tuk i thinlung ah Thiang Thlarau nih serhtan a si lo toidornak nun hna i a hruaimi a si lo ahcun thla a cam kho ve lomi hei nih sawhnak a duah can ko cu. Miding fel tukmi le mithianghlim tukmi kha chunglei in Thiang Thlarau cawnpiaktu taktak a neih ṭung lo a si ahcun a dingfel kho ve lomi biakinn hna ṭha in a phan kho ve lomi khuima caan ah a va ding ei pah ve tawnmi hna hei zomhtaihnak le hei nihsawhnak a dawh hman ko cu. Cucaah cun hi minung lei lenglei ziaza ṭhatnak nih hin cun Pathian lung a tong kho lo i pennak chung luhnak ding caah lenglei i kan rak ṭhatnak le nu hrin sinak in ṭhatnak nih hin cun Pathian lung hi a lawmhter kho bak lo. Pathian hi a ralchanhtertu tu a rak si. Sihmanhsehlaw chunglei ah serhtan a si Thiang Thlarau a comi hna tu cu a nunning ah a thianhlim lo zongah a nunning a ṭhat lo zongah a lungthin in Pathian a kawl i lungthin in Pathian a hal i Khrih Thiang Thlarau he Khrih he ai tong i cu Khrih Thlarau a comi hna nun tu cu derthawm an sinak chungin thurhnawm an sinak chung tu in amah nih ai thlei hna i thianhlimnak chungah a hruai hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian nih mithianghlim cia kawl lo. Pathian nih mifel cia kawl lo. A kawlmi cu mi chambau ka si ti ai hngalmi hna. Mitling lo ka si ti ai hngalmi hna hi amah Jesuh Khrih nih a kawlmi hna si. Cu mi hna sersiam cu Pathian nih a duh tukmi si. Cu mi hna nunnak khupthal leh kha Pathian nih a duh tukmi si. Hallelujah. Cucaah cun kan lungthin le kan ruahnak hi serthar lo ahcun, tharchuah lo ahcun Pathian duhnak khi kan duhnak ah a cang kho ve lo. Pathian a lawmh zong thil hi kan nunnak nih ai lawmhpi ve kho lo. Cucaah cun Pathian hi kan nunnak hrimhrim kan mipum hrimhrim nih hin Pathian a lawmhter khawhnak hnga ding caah cun Pathian duhnak a hngaltu, Pathian duh ning in thla a kan camter khotu, Pathian duh ning in nitin te kan nunnak a kan hruai khotu hruaitu Thiang Thlarau nei lo co lo in cun Pathian lawmhter khawh si lo, ṭhat khawh si lo. Cucaah cun cu thlarau cu co kan herh. Van i dap ve tuah hnik law. Na Khrihfa sinak hi hi can hi si cang le lungthin chung taktak in na thinlung hi cuarpar tan na si maw? Khrih thlarau taktak na nei maw? Mi zeihmanh Khrih thlarau neih lo le hrin ṭhan si lo cun tantakmi kan si te ko lai hi. Cucaah cun tantakmi si loin Khrih nih a mo si awk ding caah nangmah le keimah caah vawlei ah a rak rat i a nunnak thap in dawh nangmah le keimah caah a rak pek cang hi. Cucaah cun cu a vel taktak cu na tinco rih lo a si ahcun tutan ah na lungthin Bawipa sinah rak pe ve law. Na thian hmasa hnu le na ṭhat hmasa hnu ah ka piangthar tiah tete ka khan te lai ti kha i tim hlah. Dingfel cia a si bal lo. A thurhnawmmi hna tu kha an thurhnawmhnak chung in a chuah hna i thiannak ram chungah a hruai hna. Fapa tlau pa kha a tlaunak hmun in a rak kir i a pa sinah a pa nih lamhlapi khin a rak chawnh i a pa nih a rak don. Amah nih a van i ken ciami cu ka pa nangmah hmai le Pathian hmai ah ka sual cang. Rak ka ngaithiam law na sal pakhat bantukin rak ka pom hlawm ve ko tiah ka ti lai. Makha a lungthin biakhiahnak kha a langpi khin a pa nih cun rak pom cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. A langpi khin a rak pom cang caah a pa tu nih a van zuan hnawh i a fa nih ka pa hong ka ngaithiam tiah a chim hlan ah khan a pa ṭangka nih a pom cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. A pa nih khan ai na thur tuk, na rimchia tuk, na sam le na khabe hmul hna hi thur bem buam pin dawh tem vai met ta law vai kholh ta law na thil hna hi vai thleng ta a ti lo. Amah tein ai thenh khawh lo ding le amah tein ai thlen khawh lo ding kha a pa nih hngalh cang. Cucaah cun a pa nih a sin um hna kha a kawh hna i a rannak in puan thiang a ṭha bikmi kha van lakpiak u law van thleng u. Kedenh thar kha van pe u. Cun a zungbun ai phoih i a zungbun kha a hrolhpiak. Cu lawng maw? A sin um hna kha a fial. A rannak bak in tukawng chung i tuthau bik kha va la u law a rannak in that u law chum u. Zanriah kan kilh ṭi hna lai. Party kan tuah lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kha ai lawmhnak chung le a rumnak chung in a dong lomi a vel chung in a chuakmi a lunglawmhnak zanriah an kilh ṭi. Amah belte cu zanriah kilhpi ṭeinak ding caah khan a pa nih a thlenter hmasa. Cucaah cun Pathian pennak chung i ai lawmhnak chung cabuai kan kilhṭinak ding mopuai mo neitu pa inn chung kan luhnak ding ca tu ahcun Pathian hin a kan thenh ta ve. Kan thenh ta ve. Kan zeidah thenh? Kan lenglei hrimhrim hi a kan thenh. Cucaah cun a fapa kha kha thurhnawm bupi in khan puai chungah a luhter lo. Puai chung luhnak ding caah puai chung i mo puai hna mo mo lawmhnak i an i hrukmi puan thiang kha a pek i a eihter. Cucaah cun na thian hnu ah hin Pathian nih an pom a si lo. An ngaihthiam si lo. Na thian hlanpi hin na lungthin in aw a si tak na ti i na cohlan i na van zumh bak i biakhiahnak na tuah i na lam ṭhalo vialte na nun na van i hmuh i a si tak na van hngalh i makha kaltak duhnak lungthin le ngaihchihnak he amah sinah a sal bantuk dirhmun in a rian ṭuan awk ding caah na thinlung biakhiahnak tu kha. Pathian nih a duhmi le cohlanmi cu si. A kan khamh tikah hin a kan khamh ti tiang vial lawng hi si lo. A khamhmi hna kha mipa nih a lungput kha ka pa na sal hna bantuk hin na rak ka chiah lai i na rian ka ṭuan ve lai ti kha dawh a lungput biakhiahnak si. Zumtu mi hna Pathian fa a thisen an cawkmi hna hi hi vawlei sualnak ah hin zalong tein umnak nawl pek kan si. Evi le Adam kha Eden dum chungah chia le ṭha thleidan khawhnak thingthei kha bum lai chungah chiah kha hranhram in an ei sual la le tiin hranhram in a kulh in khakha kheuhter lo zong um lo. Amah belte cu nawl a pek hna. Dum chungah hin nanmah umnak hmun ah chiah a si natein nan ei hrimhrim lai lo. Kha duhthimnak a pe hna lo. Ei hrimhrim lo ding in biakhiahnak si. Hi vawlei sual lakah hin nangmah le keimah hi zalong tein umnak nawl pek kan si natein duh paoh in sual ding in Pathian nih nawl a kan pe lo. Kan duhning paoh in um ding in Pathian nih kan zalonnak hi hmanter a kan sanh lo. Cucaah cun Pathian nih a kan kawh i a kan khamh tikah hin amah ca nung ding in le amah caah sui thiang si ding in le a lunglawmhnak chungin a chuakmi zanriah puai kilhṭi awk ding caah nangmah le keimah hi duhsah huamsam in thianter cuahmah mi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nihin ni ah tuzan ah na tlin lonak tampi na van i hmuhmi um ṭheo lai. Na santlaih lonak tampi na van i hmuhmi um ṭheo lai. Lungthin lei ah zuk le hmawm ah na thiang ko lai natein zu le sa din le einak ah na thiang ko lai natein pawcawm kawl awlnak ah ningcang loin chawva kawlnak ah na thiang ko lai natein mah le mah ka fel tuk ka ṭha tuk tiin Farasi bantukin midang nehsawhnak le midang zomhtaihnak le porhlawtnak le ruamkainak le hakkauhnak le vawlei lawngte duhnak vawlei style in nunning na nunning ah khan tampi na van i hmuhmi um ṭheo lai. A poi lo. A biapimi cu lungthin biakhiahnak hi Bawipa keimah tein kai thleng kho lo. Keimah tein kai ser kho lo. Bawipa nangmah tu nih rak ka thar chuah. Rak ka ser thar ti i amah sin i amah nih ser khawhmi si ding in nunnak i ap tu hi a biapimi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Rom a ngan 12 a hme pahnih nih ka van rel tuah lai. Pakhatnak in ka rel lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Hallelujah. Kha. A nungmi raithawinak bantukin i pumpe tuah u. Pathian cohlan awk tlak si tuah u ti. Cucu biaknak taktak Pathian nih a duhmi cu si ti. Kan i pumpe pumpek he a kan fial. Asinatein cohlan awk tlak si u ti. Kan i pumpekmi hi Pathian cohlan awk tlak a si kha hau. Cu cohlan awk tlak si ding in cun Farasi mi hna kha an i pumpe tuk, an fel tuk nain Pathian caah cohlan tlak si lo. Le cu Pathian caah cohlan tlak a simi cu mi santlai lo ka si, mitling lo ka si, mi chambau ka si ti i hngalh hi cu lungput he amah sinah nunnak i ap hi Pathian cohlan tlak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Nan chunglei ah nan minung sinak kha a dih um ek in Pathian nih in thleng hna seh. Hallelujah. I thleng u ti ma? Ti lo. Kan i thlen khawh ding hi siseh law i thleng u a kan ti hnga. Cucaah cun kanmah tein kan i thlen khawh lo kha a hngalh caah a kan thleng khotu ding caah Thiang Thlarau a kan pek. Cu Thlarau Pathian nih cun a dih um ek in in thleng hna seh. Cu tik lawngah cun a ṭhami thil le a tlingmi thil le a thiangmi thil le Pathian a lawmhmi thil cu zeidah a si nan hngalh khawh lai. Cu lawngah cun Pathian nih a duh taktakmi raithawinak pekchanhnak cu nan nun nih hin a pek khawh lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun lungthin le ruahnak ah serthar a simi hna nun lawng hi an nunning an ziaza ah Khrih muisam le Khrih lungput a kengmi an si. Voikhat lo pi lam ah cun na perfect kho colh lai lo. Asinain Khrih thlarau a ngei cangmi hna cu sual ah hin an i nuam peng kho ti lo. An thin a hung peng kho ti lo. Mi an hua peng kho ti lo. Zeicaah chunglei ah phoihpiaktu an neih cang caah a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun mi kan ngaihthiam hna lo tikah, mi kan huat hna tikah Thiang Thlarau kan co a si ahcun cu Thiang Thlarau nih cun chunglei na kan cawnpiak cang. A donghnak bik ah tette ka van khang lai. Online ah ka khanmi nan theih pah lengmang cang lai na tein online le mipum hi ai dang ngai. Cucaah cun ka van nolh lengmang ko lai mu. Ka nu nih hin a ka sik tawn. Na tuam bia hlun kong hi chim lengmang ti hlah ka ti. Mi lam nih an in ngaih pah khin zei ma ti te khin an lung chungah nihsawhnak hna an hman lak ti. Nan ka lehmi cu ka nu ka derthawmnak le ka rak santlaih lonak hmang in mi pakhat nih hlawknak ai hmuhpinak ding a si ahcun cucu van le vawlei nih a cawk khawh lomi si. Bible ah khin Bible i milian ngan pawl khi an santlaihnak lawng Bible nih ṭial lo. An santlaih lonak zong khi a thup lo. A pho dih hna. Zeicaah? A rak ra te dingmi zumtu hna nih kan i cawn awk ding ca le ralring kan thiamnak hnga ding ca a si. Cucaah cun keimah cu pa bantukin lungput neimi ka si le ka thin a hun rawh le mi ka huat rawh ahcun ka ngaithiam ti hna lo. Ka lungthin a kai pawi peng. Cun ka zoh ka zoh ka zoh ai za cang ka timi cu lamton zong a chawn ti hna lo. A hrial bak in ka hrial cang hna. Cu lungput neimi ka si. Ma cucu ka pian thar hnu zongah saupi a tla lo. Thawngṭha ka chim hnu zong hin a tla lo. Cucu Thiang Thlarau nih a rak hngalh tuk. A hngalh tuk caah khan voikhat cu ka mang ah a ka auh. Bawipa nih a ka chimh. Program na nei lai ni 21 ti kha ka chimh. I ni 21 cu program nei ah rawl ul ah kai thawh. Ni 18 tiang han zei aw hmanh ka thei lo. A ni 19 nak ah kai kholh i zingka nazi paruk ah kai khol i kai kholh thlu i khuasih lio a si caah khan mei ka to la ka ti i mei ka van to bak ah khin Thiang Thlarau nih a ka chawnhmi cu atu na vai kholh ah khan lenglei i makeup nai thukmi pawl, cream nai thukmi pawl, lotion pawl kha sahpiat nai thuk i tin nai tleng i a thiang dih ti. Asinain na lungput kha hnahchuahnak, mi huatnak, mi na ngaihthiam khawh lomi mah kha cu nai tleng kho ti lo ti. Nangmah ten nai thenh kho ti lo. Cucaah cun bawmtu na hau. Cucaah cun Thiang Thlarau rak ka bawm law keimah ten kai thenh khawh lomi ka lungput ruahnak ṭhalo ngaihthiam khawh lonak hi nangmah nih na ti thiang in rak ka tlengh piak rak ka ṭawl piak tiah bawmhnak hal la thlacam tiah ka chimh. Cu bak ah cun ka khup kai bil i thla ka cam. Cuti thla ka van cam khawh bak cun Thiang Thlarau nih a ka chawnh ṭhan i tuzan ri thok in cun kan ṭawl cang lai. A lenglei mi he nai pehtlai ti la lo nithum chung kan ṭawl lai ti. Hi nithum chung hi lenglei mi hohmanh na chawn hna lai lo. Thlacamnak khaan chung zong hohmanh na luhter hna lai lo. Nangmah le keimah kan i kom lai, kan ṭawl lai. Cu zan bak in cun na zan nazi pakua bak kan ṭawl hram a ka thok. Thi lo tein ka luak. Non stop bak kan ka luat, ka luak. Khengkur hi tia thi kai hun le ka zak thal zong in ka it kho lo. Ka sir zong ka it kho lo. Zeicah ka ka kha thi lawng te si tak khan kai dolh chih lai ti ka phang. Zan khuadei bak hi zan nazi pakua in ka kun le ka ṭhut chel mu ka kun chel. Cuti bak in cun zinglei nazi paruk tiang thi lawng tein ka luak. A thaizing paruk in cun a dam dih, thiang dih, a pit. Kai kholh, Bible ka rel, thla ka cam, YouTube ka ngai, hla ka sa pah. Zan nazi pakua bak in a ka thok ṭhan. Zinglei paruk ah pit ṭhan. A thaizan ah pakua bak in ai thok ṭhan. A thaizing paruk ah pit ṭhan. Khan ni 21 a tling i ka chungle nih an hung ka lak i ka lawi. Macun an i thumnak a tlin bak ni 21 a tlinnak bak ahcun Thiang Thlarau nih a ka hngalhtermi cu voidang ahcun ka pasal cung i ka thin a hun hmanh ah khan amah nih hong ka ngaithiam tiah ka lung diriam tein ngaihthiam a ka hal ta hlan lo paoh cu ka ngaithiam duh lo. Ka chawn duh lo. Ka hrial. Ihkhun pakhat ah kan itna ding khat lei ka hoih tak diam. Rian a kal lai zongah ka chawn duh lo. A rak tlun zong a thil zong ka coih duh lo. Cuti pawl i ka thin hun a dam hlan lo mi a imh khomi ka si. Cun mi pakhat ka rak ngaihthiam khawh lomi um. Ma cu bak cu a van ka hngalhter. A caan a sau tuk cang le a philh hmanh khi ka philh cang. Asinatein Thiang Thlarau nih cun a rak hngalh tuk. Mak kha pa kha hmu ṭhan ning law i tong ṭhan u sih law ka rak ngaihthiam lomi thinhunnak kha chuak ṭhan lai. Mah kha Thiang Thlarau nih a rak hngalh caah a duh lo. Cucaah cun rawl ulh ni 21 a rak ka fialnak ka si. Mah le mah i ṭhumh khawhnak hnga ding le mah le mah i tei khawhnak hnga ding caah a ṭha bikmi hriamnam cu rawl ulh thlacamnak si. Zeicaah? Kan lungthin hi Satan nih a thurhhnawmh cangmi si. Hnahchuahnak in, huatnak in, ngaihthiam khawh lonak in, thinhunnak in lehrul cham duhnak. Pathian kha lehrul cham rak tim ka ti kha. Cucaah cun makha makhan chin zei maci ni sai ti makha vialte kha Satan nih kan lungthin a thurhhnawmh cangmi kha Thiang Thlarau nih a kan tlengh piak lo ahcun caan sau hi i sum khawh a si lo. Ṭhat khawh zong a si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiaknak cu thinhun lo hi a kan chimhmi si lo. Nuhrim fa kan si caah kan thin a hung ko. Jesuh Khrih zong kha a thin a hung tuk le cabuai zong leh ve ko. Cun a lungre hna kha rak thei tuk ve. Ka lungre theih tuk ah ka thi la hi ti tiang rak ti ve ko. Asinain Bible nih a kan sanh lomi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu na thinhunnak kha ni tlakter hlah. Na thinhunnak kha tukforhnak chungah sualnak chung i an pilpitu si hlah seh. Ti kha a kan cawnpiakmi si. Nitlak lo in mi kan ngaihthiam khawh hna nak hnga ding caah cun thinhunnak le tukforhnak chungah a kan pilpitu a si lo nak hnga ding caah cun lenglei i zuamnak an ngah lo. Cucaah cun chunglei in thlengtu kan neih hau. Cucaah cun Jeremiah chungah siseh, Ezekiel chungah siseh, lung bantukin a hak tukmi nan lungthin kha mi a ngaithiam kho lomi lungthin lung bantukin a hakmi zeitluk i ti zongah ai ngaihchih kho ti lomi a hak tukmi kha a chuah in kan chuahpiak hna lai ti. Hallelujah. A chuah in kan chuahpiak hna lai i tisa bantukin a nemmi Pathian nawl ngeih duhnak lungthin a neimi tisa bantukin a neimi lungthin thar kha kan pek hna lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun lungthin thar kha nan chungah ka chiah lai i thlarau thar kan pek hna lai. Hallelujah. Amah nih lungthin thar a kan pek i thlarau thar a kan pek lo ahcun lenglei in i sumnak nih caan sau nguh lo. Zeimaw te an van kan ti ṭhan ah a tho ṭhan lai. A karh lai. Kha lio zong te khan sila atu na van chap chin le kan ti la le kan zual chin lai. Le cucaah cun kan lungthin hi a thar in thar chuah hau. A thlen in thlen hau. Cu a tuah khotu cu Khrih Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nin nih ngaihthiam khawh lonak nih na lungthin a ṭemṭawn sual maw? Huatnak nih na nun an ṭemṭawn sual maw? Makha na ken peng a si ahcun makha a hak tukmi cu ti a dawl kho ti lo. Ti a lut khawh ti lo tikah cun a hning hno kho ti lai lo. Na thahri khi a rengh chih cang lai. Na tha a rengh chih lai. Na cuap a rengh chih lai. Cu tikah cun a donghnak ah zei ah dah ai chanh? Na thluak hri hi a rengh tuk a si ahcun ruah lo piin thluak chungah thluak thahri cah i a chungah thil i lo a fawi te. Thinhurnak hi cancer zawtnak an ṭih a nung deuh. Thahri nih a celh lo. Thluak hri nih a celh lo. Cun lungthin hi a zawt rawh hnu ahcun doctor nih an damh kho ti lo. Remh khawh a si ti lo. A thlen i thlen hau. Cucaah cun cu a thleng khotu cu Khrih thlarau lawnglawng si. Cu thlarau thar tisa bantuk a nemmi cu na chung i a khumh tikah cun Pathian bia a luh tikah thangṭhatnak a luh tikah khanih khan a va hninhnoter lai. Non a va pek lai. A va cawm lai. Ti a dawp tikah cun na nunnak in nangmah i nai thenh khawh lomi na thinhunnak in na hmai reng tukmi pawl kha na mit reng rumro rengmi kha duhsah huamsam tein a van zor lai. Duhsah huamsam tein a poih lai. Na mithmai a rem tukmi kha a hung panh la le mi nih hin kian awk na ṭha ti la lo. Chawnh ruah lo zong an in chawnh cang lai. Na sin um hi nuam an theih cang lai. Cucu Khrih Thiang Thlarau a kan pek chan si. Jesuh Khrih sinah cun mi zei paoh hi tlumtla te le thadam tein an um kho. An phurrit a zaang tuk, an nun tuk. Cu ve bantukin nangmah le keimah nunnak ah nun retheimi hna, phuhrunnak a neimi hna, sifakmi hna, kha hna nih kan sin in kan muihmai an hmuhnak in kan hmurka thlum an theihnak hmang in an nun a zaang i an taksa tiang nih an i dampi phah i aziah mihi nun hi khoikan dah a si ti an van hngalh i cu nun cu neih ve an duhnak thawngin Pathian an kawl i Pathian Thiang Thlarau an co ve dingmi kha Pathian hmuitinh a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun na lungre thei tuk maw? Harsatnak nih lungretheihnak nih ngaihthiam khawh lonak le thinhunnak nih na lungthin he ṭemṭawn tuk maw? Stress a tam tuk ahcun anxiety, anxiety in zeidah chuak? Depression. Depression neih rawh hnu le cu lungthin neih rawh hnu ahcun vawlei cung si nih a dam ti lo. Mitkuh si an in pek lai, na mit lawng ku lai le na tha uai lai le na tha zor lai, na vitamin dih lai, donghnak ahcun na nun a uai lai. An dam kho lo. An dam kho lo. Cucaah cun lungthin a damter khotu cu Pathian Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cu thlarau co lo cun na nun a dam kho lai lo. Cucaah cun nihin ni ah lungthin ah ṭemṭawn tuk min um maw? A poi lo nangmah ten nai phoih khawh lo kha Bawipa nih hngalh. Bawipa nih a theih. Cucaah cun nangmah ten phoih tim hlah. Thup fawn hlah hansong timi i titer nun hi mah nun zawtnak si. Mah nun retheihnak si. Na derthawmnak hi thup fawn hlah. Kan i thuh tuknak ah khin kan celh ṭung lo le kanmah tu kan zaw. Mi tampi nih an i thihpi. An nunnak an i lak phah. Cucaah cun thup hlah. Na ningzak hlah. Bawipa hmai ah kan chuahmi si. Hallelujah. Bawipa nih a damhter khawh lomi zawtnak um lo. Doctor te nih cun anmah le an cawn ciomi tiang lawng kha an thiam. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu doctor vialte lak doctor ngan bik si. Pathian na Pathian a si. Minung nih an tuah khawh lomi kha amah nih a tuah khawh. Hallelujah. Cucaah cun na lungthin nai remh khawh lomi kha amah nih an remh lai. Nang nih na tuah khawhmi cu na thinlung in biakhiahnak tuah kha si. Fapa tlau bantukin na sining pi khan rak chuak ko. Na sining pi khan rak ra ko. Thinlung biakhiahnak tuah ko. Bawipa kai remh kho lo. Ka nun a ka ṭemṭawn tuk cang. Mi na ngaihthiam hna lo tikah khin anmah zei hmanh a poi lo. Nangmah tu kha caan sau na taksa dam lai lo. Na taksa a luat lo ahcun hi na taksa hi caan sau vawlei ah Bawipa nih chia lai lo. Cucaah cun hi na taksa hrimhrim hi luatter hi Bawipa nih duhmi si. Cucaah cun thlarau ah hrin ṭhan kan si cu a thiang thlarau a kan pek cu zeicahdah a si? Kan lungthin thar chuah awk a si. Kan lungthin thar chuah i kan lungthin luat ahcun sifah tuk bu hin aw rum tuk khawh le lawmh tuk khawh dawh si cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zawt pah bu zong hin dawh heh ti lam khawh si cu. Ka nu tan si ko i ka van chim ko lai a min fang in Angeli tan tan kha Dr. Tan tan kha a ke khat lei khi ṭha lo mi si mu. Khi asina khin khoika kalnak paoh na hmuh ko lai khi. Kedenh duh paoh kan mah bantukin duh paoh kedenh dil sang hna ai denh kho lo. Anih cu kedenh phun khat te lawng ai denh kho. Cu bu cun a kalnak kip ah a per le a choi khi a lam khi. Kha chambau bu le tlin lo bu zong hin mu chung lei ah lawmhtertu um ahcun an i lawm peng aw. Paul Silas te hna kha Paul hi a sifak tuk mirum tuk background ṭha tuk a si cu. Saul a si lio hin ai uah tuk. Asinain Saul dirhmun in Paul ah thlen a si hnu ahcun angkeleng thlennak hna nei ti lo. Cucaah cun Rom i a cehcho i an thlak thong an thlak lio ah khan Timote kha ca hei kuat le ka fapa khuasik a tla deng cang le khuasik a tlak hlan ah hin rak ka veh kho lo ti ka duh te. Khulrang in van ra law Tors khua ah khan ka angkeleng ka philh tak te. Khuasik a tlak hlan ah rak phan kho law cu angkeleng te cu van ka phurh law ka duh ee ti. Cu tluk tiang dawh an rak har aw. Philippi thong a um bu ah Rom thong chung ah heh tiah an hrem bu ah dawh Philippi khuami hna ca hi kuat hna cu. Efesa khuami hna ca hi kuat hna cu. Kha zei thil kong hmanh lungrethei um hlah u hei ti cu. I lawm u i lawm zungzal ko ti hna cu. Amah cu thong inn ah ummi nih khan daw a leng i ummi tu kha thazaang hei pek khawh hna cu. Cu nun cu zei la si? Kan duh ning in luat lo bu hin chunglei tu cun rum tuk khawh si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin ni na derthawmnak hi daw, na santlaih lonak le ṭemṭawn na rak sinak hi daw midang ca luatnak ding ca Bawipa nih hman duh cu. Na ningzak hlah. Cucaah cun keimah zong hi ka derthawmnak hi pulpit ah ka thup bal lo. Ka thup bal lo. Kan derthawmnak le kan santlaih lonak le kan rak tapnak zawn kha midang nun sersiamnak ding ca le midang nun thluachuah phurtu si ahcun cucu van le vawlei nih cawk khawh lomi si. Sunglawi tuk. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa hmai ah na nunnak hi na ser na pek i na pasi ahcun amah nih an thlen lai. I thleng u ti lo. Amah nih an thlen lai. Amah nih an tharchuah lai. Na nunnak a kha tukmi hi din ṭha. Khoika dah si kha? Mara es lo. Mara cerhti. Mara cerhti kha kha din ṭha a dawh Bawipa nih a serpiak ko hna kha. Kan nun a kha tukmi hi midang caah diriamhnak a pe khotu a Bawipa nih a kan thlen khawh.